Gai fy mheil nôl, please. Sori fod na stad o'r eich blodau. Sori fod y ffenest yn ddarnau. Gai fy mheil nôl, please. Sori am y lwmp ar eich talcen. Yr un maint, yr un siap a ddaten. Gai fy mheil nôl, please. Na i ddim yn ei eto. Na i ddim. Fi wir yn addo. Gai fy mheil nôl, please. O, diolch, Mr. Caredig, am gigio'r bêl nôl mor garedig. O na, fi ddigwyddodd eto. Mae fy mheil fan draw wedi glanio. Mr. Caredig, a fyddech chi mor garedig. Gai fy mheil nôl.